okres menopauzy to jest moment, kiedy taki zwrotny w naszym życiu. To jest ostatni moment, żeby zrobić zmiany, które spowodują, że będziemy żyć dobrze, zdrowo i że naprawdę nie powtórzymy historii naszych rodziców, która niejednokrotnie nam pokazuje. Mam taką pacjentkę, której dałam hormony, na pewno czuje się świetnie, wszystko mi przeszło, suchość pochwy, depresja, bezsenność, uderzenia, poty. No mówi, jedno mi tylko nie przeszło, tak robisz taka czerwona od czasu do czasu. Rodzice oboje mają nadciśnienie. Mówię, a nie ma pani skoków ciśnienia? Nie, nie, ja mam dobre. A kiedy pani mierzy? No w domu, w domu. Ja mówię, dlaczego w domu? A no bo u lekarza to ja mam zawsze wysokie. Ja mówię, wie pani co? To nie jest tak, że u lekarza, tylko wtedy, kiedy ktoś w jakiejś stresującej sytuacji ma ciśnienia, zmierzy. Zazwyczaj jest to lekarz, rzadko jest to motorniczy w tramwaju, żeby mierzył pani ciśnienie, a też wtedy może pani być zestresowana, więc okazało się, że po prostu pani ma nadciśnienie, więc holter, kardiolog i tak dalej.